Nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. 5200 rahiraʻa taʻata ʻo tē hāmani ʻinohia i te matahiti i maʻiri, ʻua maraʻa te nūmera i niʻa i te faito e 680 ʻia faʻaauhia i te matahiti 2024 ra, i au te pūʻohuraʻa o te mau ʻohipa ʻiʻino 2025 a te tōmitera teitei. Nā reira atoʻa te parau nō te rāʻau taʻero tei ʻūʻana roa i roto i tō tātou nei fenua, tātararaʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. I te fare haʻapiʻiraʻa Te Tara o Maiʻa, hau i te 2000 mau piahi ʻo tei faʻahanahana i te taʻere māʻohi i teie mahana nei. Te moana nui a Hiva te tumu parau i tāpeʻahia mai. Te tuʻeraʻa pōpō, te muitai, te paʻiraʻa pōpō, ʻaore ia te hōrue, tā tātou ia ʻapi tūʻaro nō teie pō. Tō mātou papaʻi veʻa Juliano Tautu ʻo tā tātou ia e fāriʻi mai i te pae hopeʻa o teie nei veʻa, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa Toa Māʻona. E ʻiritiraʻa te pūʻohuraʻa ia o te mau ʻohipa ʻiʻino i tupu i te matahiti i maʻiri i te fenua nei e ʻo tei vauvauhia e te tōmitera teitei. Mai te mea rā ē, ʻua ʻitehia te tahi tōparaʻa o te mau ʻohipa ʻeiāraʻa, ʻia faʻaauhia i te mau nūmera mai te matahiti 2019, tae mai i te matahiti 2025, ʻua topa atoʻa te rahiraʻa taʻata i pohe na i niʻa i te purōmu, ʻāreʻa i te pae nō te mau hāmani ʻinoraʻa i roto i te mau ʻutuāfare, e te faʻaʻohiparaʻa i te tāpihoʻoraʻa i te rāʻau taʻero, ʻua maraʻa ia te reira. I mua i teie mau fifi, ʻua haʻapaʻarihia te mau hiʻopoʻaraʻa a te ture. Tumu parau teie i haʻapaʻohia mai e Jessica Doucet, tae noa atu ia Thomas Chabrol. ʻUa riro te matahiti 2025 ei matahiti nō te tauiraʻa i roto i te parau nō te mau ʻohipa ʻiʻino. ʻUa ʻitehia te tōparaʻa o te mau ʻeiāraʻa, 4095 i te matahiti 2025, 4187 i te matahiti 2024 ra. ʻUa iti atoʻa mai te mau ʻati purōmu, i niʻa nā 283 ʻati, 35 taʻata tei pohe i te matahiti i topa aʻe nei, 39 i te matahiti 2024 ra. Tē vai ara noa ra te mau tiʻamana. Noa atu ʻua topa te nūmera, terā rā, 35 taʻata tei faʻaruʻe mai, e te rahi noa atu ra te ʻati teimaha, tei faʻatupuhia e te mau taʻata ʻua inu e ʻua taʻero. E mai te peu ē ʻua maitaʻi riʻi mai te mau nūmera i te pae nō te ʻeiāraʻa e te mau ʻati purōmu, i roto i te tuhaʻa nō te mau hāmani ʻinoraʻa taʻata, ʻua maraʻa ia, 5200 mau taʻata i hāmani ʻinohia i te matahiti 2025 ra, 680 hou ʻia faʻaauhia i te matahiti 2024 ra. I mua i te ʻūʻanaraʻa o te parareraʻa o te rāʻau taʻero, ʻua haʻapūaihia te mau hiʻopoʻaraʻa, ʻua haʻapaʻari atoʻahia te mau utuʻa nō te feiā e rave nei i teie mau ʻohipa ʻino. Lutter contre les stupéfiants, c'est lutter contre l'arrivée des stupéfiants. ʻAro te mau rāʻau taʻero, e haʻamata ia nā roto i te hiʻo tāmauraʻa. ʻEiaha teie mau rāʻau ʻia tae mai i te fenua nei. E ʻaro atoʻa tōna parareraʻa, tāpeʻa i te mau taʻata e ʻōpere nei, tei ʻāpī nei i te moni, nā roto i te rāʻau taʻero. Tāpeʻa i te mau tauihaʻa e te faufaʻa, nō roto mai i teie mātete. Acquis ou l'argent qu'ils ont gagné grâce à cela, et c'est tout le travail sur le blanchiment d'argent. Tē haʻapāpū nei te tōmitera teitei e ravehia te mau rāveʻa atoʻa nō te tīneiraʻa i teie mau fifi, e vai ara noa te mau mūtoʻi e te mau tiʻamana i roto i teie ʻaroraʻa nō te maitaʻi o te huiraʻatira. I te pae o te ea, faʻahiti mai na tātou i te parau o te taote Jean René Sandrock, mātau maitaʻihia i te fenua nei. Taote hine, tei roto i te tau faʻatuhaʻaraʻa, ʻaita rā i faʻaea i te tauturu i te mau vahine, inaha, ʻua haʻamau ʻoia i te pū nō te mau vahine, e tomo ra, ʻaore ia, tei roto i te tau ʻōpaniraʻa vari, ei ménopause parauhia. Hau i te 12,000 mau vahine tei numerahia i te fenua nei, i teie pō e haʻafetiʻa atoʻahia ʻo taote Sandrock e te tōmitera teitei, teie mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Rarahau Mahaʻa Cheong, Atena Milka. Toru matahiti i muri i tāna tau faʻatuhaʻaraʻa, ʻua feruri te taote Sandrock nāhea ʻoia e tano e tauturu faʻahou i teie mau vahine i roto i tō rātou tau ʻōpaniraʻa vari, inaha, i au i tāna hiʻoraʻa, 12,000 o te mau vahine terā e faʻaruru nei i teie parau i roto i tō rātou oraraʻa. Te mea i ʻitehia ra i teie mahana, ʻaita te taʻata i māramarama maitaʻi ra i teie parau, ʻa tahi i te mau hoa tāne iho ā ra, inaha e ʻo te parau nō te pariraʻa i tā rātou iho vahine i te taʻoto i te tāne ʻē. ʻAore rā ʻaita faʻahou te parau nō te here i roto ia rāua. Te fifi, te taʻa ʻore ra e aha teie ʻohipa e orahia ra e te vahine. E ʻere i te mea ʻōhie nōna iho nā mua roa. Tāʻu tuhaʻa, haʻamāramarama e te piti, hōroʻa te tahi mau rāveʻa nō rātou. Faʻahiti teie tumu parau te ʻōpaniraʻa i te vari a te vahine, ʻeiaha ʻia riro faʻahou ei fifi i te fenua nei. Teie pō atoʻa teie taote e haʻafetiʻahia ai e te tiʻa o te hau farāni, fetiʻa fāriʻi maitaʻihia i muri i tōna tāvini noa raʻa i te parau nō te mau vahine. Terā, ʻiriti tātou i teie nei tā tātou ʻapi māʻitiraʻa, ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. E i napō nei, tē ʻōpaniraʻahia te haruharuraʻa o te mau tāpura e horo atu. 139 rahiraʻa tāpura i haʻamanahia i te tōmitera teitei nō te hatuaraʻa mātāmua o te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa i te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire e tupu i te 15 nō Māti. Teie poʻipoʻi nei, te huti tāreroraʻa nō te piaraʻa i te mau parue māʻitiraʻa i te tupuraʻa. Sam Teina ʻore tei ʻāmui atu atu nō tātou ʻa hiʻo mai. J'appuie. Hōʻē noa taumiraʻa pitopito, e ʻua oti te huti tāreroraʻa i te ʻāpaparaʻa o te mau parue nō te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻoire nō te fenua nei, 139 tāpura e horo, e 504 taʻata tātaʻitahi. Te auraʻa, e 4876 tiʻa e horo nō teie nei māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire. ʻAore reʻa ʻoire, hōʻē anaʻe tāpura e horo atu. ʻOhipa maitaʻi roa nō te oraraʻa manahune o Pōrīnetia farāni nei. De vie démocratique. ʻAita hōʻē ā tāpura i haʻafaufaʻa ʻorehia e te tōmitera teitei i te taime i ʻōpanihia te mau tāpaʻopaʻoraʻa tāpura, ʻua haʻamana roa hia te mau puʻe parau pororaʻa poritita a te taʻatoʻaraʻa o te mau tāpura, ʻa Monirē e piahia te taʻatoʻaraʻa o teie mau puʻe parau, e ʻa mahana piti e haʻamata te faʻanahoraʻa i te mau vehi rata e ʻōperehia i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻoire nō te fenua nei. E i Arue, tē horo nei ʻo Te Puanui Snow, nā niʻa i te tāpura ʻIa ora Arue, te parau nō te feiā ʻāpī e ʻōvere nei, te ʻōpereraʻa pape, tae noa atu te parau nō te faʻahoturaʻa i te mau tuhaʻa fenua tā te nuʻu i faʻahoʻi i roto i te rima a te ʻoire, tāna ia mau tautoʻoraʻa nō teie hororaʻa tāvana. Teanau Poroʻi, hōʻē ia o tāna ʻāpeʻe tāpura, tei uiuihia e Ian Roa, tae noa atu ia Aroma Teriʻitehau. Roto i tā mātou mau tautoʻoraʻa, te fā mātāmua, te pape, te piti o te fā, te pārururaʻa i tō mātou nei huiraʻatira. E te toru o te fā, e ʻimiʻimi te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻanaʻanataeraʻa tō mātou huiraʻatira, nō Arue, tē tārava noa ra te mahora nō te nuʻu, tē hinaʻaro nei mātou e patu, hōʻē paturaʻa rarahi, nō te faʻanaʻanataeraʻa te taʻatoʻaraʻa o te mau huiraʻatira nō Arue. E te tāpura hopeʻa i roto ia Papara e ʻo tā tātou e fānaʻo mai teie pō, ʻo Ruaroa a Vevo Mai, arataʻihia e Emile Otsenasek. E toru noa hepetoma tei haʻamouraʻahia teie tāpura, ʻua riro na ʻo Emile ei mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire i roto i te pae pātoʻi, mai te matahiti 2008 tae atu i te matahiti 2014 ra. E nōna, tītauhia e faʻariro faʻahou ia Papara e ei ʻoire, nō te hau e te maitaʻi, mai tei haʻapāpūhia mai e Mataihoraʻi. I te aroā nohoraʻa Vaihi, e purōmu teie e ʻere nā te hau. I reira tō te upoʻo tāpura Ruaroa a Vevo Mai, faʻaʻiteraʻa i te pape e tahe noa ra i ʻō nei, ʻua matahiti hou. ʻAita nā te tātāʻihia, e te pape hoʻi, ʻo te fifi e orahia ra vetahi mau aroā nohoraʻa nō Papara. E tē vai ra hoʻi te tahi mau aroā e hora 8 i te pō, ʻaita e pape faʻahou. Faʻaineine rātou i te mau pātete faʻaʻime nō te reira pō. E haere roa te hora 4, poʻipoʻi, hau haere te ʻohipa, ʻaita atoʻa e pape. Mea fifi, fifi rahi roa te. Nō te faʻaʻapu te ravaʻai e tae noa atu i te mau rāveʻa pāruru e ārai ai te reo atoʻa o tōna arataʻi. Tē vai ra te rāveʻa a teie pupu, toru noa hepetoma te haʻamouraʻahia. Te pū faʻahou mai te tahi mau maraʻa mūtaʻi, e nō te peʻau o te tīaʻiraʻa, 14 paʻi e hora ai rātou e roa i te ʻohipa. ʻIa te hopeʻa hepetoma noa i te rāveʻa. Nō te mea, te hepetoma atoʻa, mea rahi te mau feiā e ori noa ra, e. I niʻa atoʻa i te tāpura, ʻaita e ʻū poritita. Tē vai ra te mau tino ʻitehia i Papara. Mai iā Moerani Lehartel, Roʻonui Fenuaiti, Inacio Raveʻino, nā tino tei rohi atoʻa na, i pihaʻi iho i te tāvana punua. E mai Papara, tere roa tātou i Taiʻarapu, Hiti ia Aotearoa, tē horo atoʻa nei ʻo Willy Sheng Sao, ei upoʻo tāpura faʻahou atu ia Taiʻarapu, te feiā faʻaʻapu e rau noa atu te mau tōroʻa e vai nei i niʻa i teie nei tāpura. E tē fāriu atoʻa nei ʻo Willy Sheng Sao i niʻa i te feiā ʻāpī, nō te faʻaoraraʻa ia rātou i roto i te ʻohipa poritita. Tumu parau teie faʻaineinehia mai e Aroma Teriʻi Tehau i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Lea Gugelman. 22 noa āna matahiti, raʻitini, taureʻareʻa teie i faʻaoti, e faʻaō i roto i te māʻitiraʻa ʻoire. Tei niʻa ʻoia i te tāpura Willy Sheng Sao. Fatu taiete ʻoia i Tautira, faʻaoriraʻa rātere, e aupururaʻa matahiapo, nōna, mea tītauhia te feiā ʻāpī e faʻaō i roto i te poritita. C'est pas fréquent ici. E ʻere i te mea pinepine i te ʻitehia te hōʻē taureʻareʻa i raro mai 25 matahiti, e faʻaō i roto i te poritita. Rau tāʻu mau ʻimiraʻa i Tautira nei, nā te reira atoʻa e tūraʻi iāʻu e faʻaō i roto i te poritita. De me présenter ou de m'engager en politique. Nō te mea, i roto i te faʻatupuraʻa taiete, e rave rahi mau fifi, e mau fifi nehenehe e turuhia e te feiā poritita o te ʻoire. De notre commune. I niʻa i teie tāpura, tē haʻafaufaʻa nei ʻoia te nūnaʻa tumu nō teie tuhaʻa ʻoire. Mai iā Halan, utuutu maʻa, e vahine faʻaʻapu i Tautira. Tei niʻa vau i teie tāpura faʻahotu ia Taiʻarapu. I Tautira nei, ʻaita atu tā mātou fā te faʻataʻa-ʻē-raʻa. Te faufaʻa nōʻu teie māʻitiraʻa, e ʻere nō tāʻu ʻimiraʻa faufaʻa. Nō tōʻu ra nūnaʻa, nō Tautira. Taʻa noa atu te tiʻaraʻa o terā e terā tiʻa, tē haʻafaufaʻa nei teie tāpura i te nūnaʻa tumu nō Taiʻarapu Hiti Aotearoa, te nūnaʻa tumu nō te faʻahotu i tō rātou tuhaʻa ʻoire. E i Taiʻarapu Hiti Aotearoa noa, hiʻo mai na tātou i teie pō i te parau nō Céline Manea, mero tumu nō te tāvini huiraʻatira nō Taiʻarapu, ʻo tei haʻamau i tāna tāpura ʻo Vau te ʻēʻa, ʻaita atu tāna fā nō teie hororaʻa, ʻia haʻamaitaʻihia te oraraʻa o te huiraʻatira nō Taiʻarapu Hiti Aotearoa. Faʻaroʻo mai na tātou i tōna manaʻo uiuihia e Sam Teinaʻore. Ia mātou e tere fārerei i te mau taʻata i roto i tō rātou mau oraraʻa, tē vai nei te tahi fifi rahi e tupu nei i roto i tō rātou oraraʻa, nō te ravaʻi ʻore. ʻIa rave te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te tahi tāpura ʻohipa i roto, nā roto atoʻa i te fārereiraʻa i te mau ʻāua mūtoʻi, ʻaore rā tē vai atu ra, nā roto atoʻa i te fārereiraʻa i te mau faʻaroʻo atoʻa, e vai nei i tō mātou nei ʻoire nō tautururaʻa mai ia mātou nō te reira tāpura ʻohipa. E mai Taiʻarapu Hiti Aotearoa, haere roa tātou i Taiʻarapu Toʻoʻa Aotearoa. Hauriʻi te 6000 feiā māʻiti i tāpurahia. I te mau hepetoma i maʻiri, e ʻere i te hiti mahuta nei tō te taʻata i muri mai i tō te tāvana Tetuanui Ambline haʻapāpūraʻa i tōna hinaʻaro e tītau faʻahou i teie tiʻaraʻa, inaha, ʻua faʻaʻite na hoʻi ʻoia e haʻapae ʻoia i te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. I teie mahana, ʻua taui te manaʻo, ʻaita atu tāna tautoʻoraʻa, maoti rā te faʻaoti-roa-raʻa i te mau ʻōpuaraʻa i haʻamatahia e ana, te parau nō te pape, te ʻōpuaraʻa nō te purōmu piʻihia Tutamoa, e te parau atoʻa o te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Toʻahotu. Davidson Bennett tei fārerei roa atu iāna, ʻa hiʻo mai. I faʻahiti na a te tāvana Tetuanui Ambline i te hopeʻa matahiti ra, ʻaita hoʻi e horo faʻahou. Hōʻē ʻāvaʻe i muri mai, taui te manaʻo, i te aniraʻa a te nūnaʻa, tē horo faʻahou nei ia nō te faʻaoti hope roa i tāna mau ʻōpuaraʻa i haʻamatahia mai. Parau mai hōʻē rū ʻoia iāʻu ē, ʻaita tāna e uira, ʻaita tāna e gaz, e te fifi, ʻaita rā e pape, te reira rā, mea fifi. E reo ʻahuru mai te mātāmua ra. ʻAore ʻoe i roto i te horo pape, tei tāʻoe pape, te tau, ʻaita. Nō te reira feruriraʻa, manaʻo aʻera vau ē, ʻaita, hoʻi faʻahou mai vau. ʻEiaha nāʻu e hinaʻaro haere rāpae, nā te huiraʻatira rā e faʻaoti ē, haere atu rāpae, ʻaita mātou hinaʻaro hoʻi iā ʻoe. Te ʻōpuaraʻa mātāmua, te pape mā. Taui pauroahia te mau ʻāuri pape, ʻua rave atoʻahia te mau mātini hiʻopoʻaraʻa o te ateate o te vai, toe noa rā ia te tahi mau tuhaʻa ʻohipa hopeʻa ʻia tupu maitaʻi te ʻōpereraʻa pape. Te pape mā, e ʻo tē anaʻe haʻamāʻaro i teie nei pape nā mātou, nō te mea terā te fifi o te huiraʻatira pauroa te mahana. Te tahi atoʻa ʻōpuaraʻa rarahi, te purōmu ia nō Tūtaemoa, Plateau des Ananas, ʻia parauhia, nō te oaoa hoʻi o te purōmu, mau heʻeraʻa repo, ʻia pūai anaʻe te ua, ʻōpuaraʻa teie e tiʻarohia i niʻa i te faito 1 miria e 400 mirioni farāne. Toe noa e te hiʻoraʻa i te mau fatu fenua, ʻua ineine atoʻa rātou i te hōroʻa mai i roto i te ʻure, e hāmani te purōmu, nō te mea ʻua oti tuatāpapahia. Te tahi atoʻa ia ʻōpuaraʻa faufaʻa nā teie nei pupu, te paturaʻa ia i te tahi fare haʻapiʻiraʻa tuatahi i niʻa i teie tahua nō Tūtaemoa, ʻua hoʻo-roa-hia mai e te fare ʻoire i te tahi tuhaʻa fenua nō te reira. Terā vāhi fare haʻapiʻiraʻa i niʻa mai, tā mātou hinaʻaro e patu. Tei niʻa ʻōna hōʻē faito moni ʻua oti atoʻa e tuatāpapahia, 1 miria e 200 mirioni. Te reira ʻōpuaraʻa, ʻua ineine ia te hau farāni, nō te tautururaʻa mai ia mātou, nō te paturaʻa i terā fare. Te parau o te pape, te paturaʻa i te purōmu, te fare haʻapiʻiraʻa, tautoʻoraʻa pāpū teie nā teie pupu arataʻihia e Tāvana Tetuanui Ambline, e faʻaoti hope roa ia i te mau ʻōpuaraʻa i haʻamatahia e ana i Taiʻarapu Tōʻoʻa o te Rā. E nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou nei ʻapi hororaʻa tāvana, 2026. Taui roa tātou i tā tātou tumu parau i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō te tara o Maiʻo, ʻua tupu te mahana nō te taʻere i niʻa i te tumu parau o te Moana Nui a Hiva. Hau i te 2000 mau piahi ʻo tei fānaʻo i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa huru rau. Nā Ia Bennett Vaimiti e Erlo tei ʻāmui atoʻa atu i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Te ʻupaʻupa, te nanaʻoraʻa nei, te mau fārereiraʻa haʻamāramaramaraʻa nā muri i te mau ʻaivanaʻa, e ʻaore rā te tūʻaro māʻohi, hau i te 50 faʻaʻiteʻiteraʻa rautihia i te mau ʻaivanaʻa tae noa atu i te mau piahi i tāpurahia nō teie mahana o te taʻere māʻohi. Faʻanahoraʻa tei natihia i niʻa i te tumu parau, te Moana Nui a Hiva. Te tumu, te ʻite faʻahauraʻa, te hiroʻaraʻa, te tamariʻi māʻohi, e te mau tamariʻi atoʻa o te fare haʻapiʻiraʻa nō Tara Maiʻo, i te parau nō te faufaʻa o te moana, nō te mea hoʻi ʻua haʻaʻatihia tātou e te pape. Te mau tamariʻi hoʻi rā nō te mau motu, nō te mea e ora pāpū nei rātou i terā tumu parau nō te moana, nō te mea hoʻi mea ātea rātou e tē vai noa ra ā, terā mau peu, faʻaʻohipahia ra e tō rātou mau metua nā roto i te mau taʻamotu. I roto i teie piha tē tāmatamata nei teie ʻaivanaʻa i te faʻataui i te hiʻoraʻa o te piahi, ʻeiaha rātou ʻia hiʻo i te fenua ʻōna anaʻe, ʻia hiʻohia rā te fenua e tōna moana ei hōʻē. E nā te reira e haʻapāpū i te ʻaʻanoraʻa o Pōrīnetia e tōna faufaʻa. Parau faufaʻa roa tō te moana nōʻu, inaha mea au roa nāʻu te ʻohipa tauteie, nā te moana atoʻa i faʻatāmaʻa i tō mātou mau tupuna. Nō reira mea faufaʻa roa e ʻia aupuruhia tō tātou nātura. E hiʻoraʻa te mau toʻa o tei vāvāhi haere noa hia ra, e ʻere i te mea maitaʻi, e tiʻa ʻia pāruruhia te reira. Te faʻahanahanaraʻa ia Moana Nui a Hiva, e te faʻahanahanaraʻa i te taʻere māʻohi, te parau faufaʻa roa ia nō teie mahana, e inaha. E ʻore tātou e parau i tō tātou parau, nā vai parau? Maori rā, nā tātou nā mua roa te māʻohi e parau i tō tātou parau, e haʻapiʻi hoʻi rā i tā tātou feiā ʻāpī i tō tātou parau. Terā e iri tātou i teie nei i tā tātou ʻapi tūʻaro Toa Maʻona. E nō te hōroʻaraʻa i te mau parau ʻāpī nō niʻa i tā tātou mau māʻona, Juliano Tautu, ʻo tā tātou ia e fāriʻi nei i teie taime nei. Juliano, ʻia ora na. ʻIa ora na Jeanne, ʻia ora na atoʻa ia tātou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa tūʻaro māʻona nō teie pō. E ʻōmua ia tātou, nā roto ia i te parau nō te mau tūʻaro i te ara. ʻOia mau e Jeanne, hiʻo mai tātou nā mua roa i te parau nō te tuʻeraʻa pōpō, e ʻite ʻore, ʻua mātaʻitaʻi mai ʻoutou i teie tuʻeraʻa ʻo tei haʻapurorohia i niʻa i tā tātou ʻāfata teata e te reira i nāpō ra. ʻOia hoʻi teie tuʻeraʻa i rotopū i te pupu Tahiti United e tae noa atu i te pupu Auckland FC. ʻUa ʻite tātou e haʻutiraʻa faʻahiahia roa teie ʻo tei tupu i te fenua Auteraria i te tuhaʻa nō Melbourne. Haʻutiraʻa faʻahiahia roa, mai tāʻu i faʻahiti atu ra, inaha, nā tātou e hiʻo mai i teie nei hōhoʻa, e terā noa rā hoʻi i te tahi taime i te 60raʻa o te minuti, ʻua tupu te tahi hape, e te reira faʻanahohia e te pupu nō Tahiti United, i puta ai, tā tātou i ʻite mai, teie taua hape ra, i puta ai te tāpaʻo a te pupu nō Auckland FC, e teie atu ra ia te nūmera o tei roaʻa mai i te pae hopeʻa, ʻoia hoʻi, e ʻaore nā Tahiti, e hōʻē nā te pupu, ʻoia hoʻi, Auckland FC. Faʻaea noa tātou i te ara, haere rā tātou i teie taime i te fenua Tairane. Inaha, tei reira atoʻa te tahi tamaiti nō tātou, ʻoia hoʻi, mai tā tātou i ʻite mai ra i te hōhoʻa, ʻo Teva Oudin. Taureʻareʻa teie ʻo tei mātau i teie tūʻaro tāpito Tairane. I reira, ʻua faʻanaho atu ʻoia i tāna tāpitoraʻa nō te maharaʻa o te taime, ʻua faʻaū atu ʻoia i te tahi ʻaito, e te reira nō te fenua Tairane hoʻi, e 10 taime tō teie nei taureʻareʻa haruraʻa i te ʻāuʻa, e te reira te tiʻaraʻa ʻaito atoʻa i te fenua Tairane, terā rā, ʻaita tō tātou ʻaito, teie tamariʻi nā tātou nō te fenua ʻo Teva Oudin i faʻaherehere, ʻua upoʻotiʻa mai ʻoia i te pae hopeʻa, nā roto ia i te tāpeʻaraʻahia teie tāpitoraʻa e te tōmite hiʻopoʻa, tā tātou ia hinaʻaro ra e haʻapoupou maitaʻi i teie nei ʻaito nō tātou ʻo Teva Oudin. Mai reira, haere mai tātou i te fenua Farāni. ʻUa piahia tōna iʻoa i roto i te mau veʻa mai tā tāua i ʻite ra e Jeanne, teie ia taureʻareʻa ʻo Haukea Mare, nō te pae o te paʻiraʻa pōpō, ʻite mai tātou, 17 noa tōna matahiti i te taime ʻoia ʻa reva i te fenua Farāni, nō te faʻaō atu i roto i teie tūʻaro o te paʻiraʻa pōpō, ʻua ō na ʻoia i roto i te mau tataʻuraʻa atoʻa, i roto i te mau pupu ravahi, e te reira nō te fenua Farāni, terā rā, i teie mahana 21 o tōna matahiti, e tei roto ʻoia i te pupu nō Montpellier, e pupu faito teitei atoʻa, ʻaita atu e tītauraʻa tā teie tamaiti nō te fenua, ʻoia hoʻi ʻo Haukea Mare, ʻoia hoʻi te ʻimiraʻa ia i te mau rāveʻa atoʻa ʻia tae tōna faito i te tahi faito hau atu i te teitei, Jeanne. Tō tātou mau ʻaito i te ʻaia faʻaitoito maitaʻi, haʻapōpou atoʻa i roto i tā rātou ʻōpuaraʻa. Teie nei, hoʻi mai tātou i te fenua nei, e Juliano? ʻOia, ʻia ʻite mai tātou i roto paʻi i teie tataʻuraʻa hōrue Rangiroa Poro ʻo tei tupu i te motu nō Raʻiroa, 16 rahiraʻa o rātou mau taureʻareʻa ʻo tei tāpeʻahia mai, mau taureʻareʻa nō te fenua nei, e mau taureʻareʻa atoʻa nō te ara, e aha te tumu rātou i tāpeʻahia mai ai, faʻaōhia atu rātou i roto i teie ʻōpuaraʻa faʻahotu, parau paʻi tātou e héritage, faʻanahoraʻa teie nō te tūraʻi faʻahou i te faito o teie mau taureʻareʻa i niʻa, e arataʻihia rātou i roto i teie tāpura ʻohipa, e te tahi atu mau ʻaito nō te fenua nei, i te pae hoʻi ra nō te hōrue, tē vai ra ʻo Bourez, tē vai ra ʻo David, tē vai ra ʻo Flores, e te tahi atoʻa mau ʻaito nō te fenua a Farāni, inaha, te fā e tītauhia ra, te faʻaineineraʻa i teie mau taureʻareʻa nō te fenua e nō te ara, nō teie ia hautiraʻa, heiva nui nō te hōrue, e tupu i te matahiti 2028 i te reira i te fenua a Marite. Terā ia te pūʻohuraʻa o te mau tūʻaro tei tupu na, teie nei, e aha te tārena nō te mau mahana e haere mai nei? Teie ia tā tāua i ʻite mai ra i tā tāua parau ai, i teie pō e ananahi, tē vai ra teie hautiraʻa haruraʻa ʻāuʻa nō Pōrīnetia, i te pae nō te tuʻeraʻa pōpō, e tupu teie mau hautiraʻa i Moʻorea e i Tahiti nei. Ananahi atoʻa, tē vai ra atoʻa ra teie faʻanahoraʻa Venus Aorai Race, e tataʻuraʻa horo teie, e haʻamata teie nei ia faʻanahoraʻa i te hora 4 i te taharaʻa mahana, hōroʻahia te faʻarevaraʻa i te reira i Māhina, i te pae tahatai, e horo mai rātou nā terā vāhi, e haere mai i ʻĀrue, e faʻahoʻi faʻahou atu ai, e tae atu ai te vāhi tāpaeraʻa i Taharaʻa, e 6 kirometera te ātea nō teie nei hororaʻa. E ananahi atoʻa, tē vai ra teie faʻanahoraʻa tāpūtō Marite, e tupu te reira i Tīpaeruʻi, e te reira i roto, i raro aʻe i te tāmaru nō te fare haʻapiʻiraʻa Pīnaʻi i Tīpaeruʻi ra, e tataʻuraʻa teie faʻanahohia nā te mau tamariʻi e tae roa atu i te mau piriteina, haʻamata teie faʻanahoraʻa mai te hora 8 i te poʻipoʻi, e tae roa atu i te hora 4 i te ahiahi. Terā ia, e Jeanne, te nehenehe e parauhia nō tā tātou faʻanahoraʻa tūʻaro nō teie nei hopeʻa hepetoma, fārerei ā tātou i teie hepetoma i muri nei. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e Juliano Tautu nō te mau parau ʻāpī. Māuruuru atoʻa ia Oriano Tefau, Désiré Teivao, tae noa atu ia Hoanui Atoahiva ʻo tei faʻaineine atoʻa i teie mau tumu parau. Fārerei faʻahou ā tāua i te hepetoma i muri nei, e Juliano. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa, nā te tūʻaro e faʻahope roa i teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa mā taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai Mika Delattre. Fārerei faʻahou ā tātou ananahi ā pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi anaʻe, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.